Mbak kenapa Mbak nangis di pinggir jalan? Saya kecopetan, Mas. Kecopetan? Iya. Mbak emang pulang kemana? Saya mau ke Ciamis tadinya, mau pulang kampung. Cuman gimana, saya kecopetan, nggak ada duit sama sekali. Udah deh Mbak, gimana kalau saya anterin ke terminal? Makasih ya. Iya. Halo Teh Santi. Rino? Oh, ini kenalin, bos saya namanya Bu Nindi. Santi. Lilis. Sugante pacar Rino yang baru. Oh, bukan Teh. Saya kan masih jomblo. Makanya saya lagi nyari pacar, terus makan di sini deh. Lis, itu tolong di depan tuh yang bekas-bekasnya diberesin. Oh iya, Teh Santi tumben baru kelihatan. Kemana aja Teh? Saya mah nggak pernah kemana-mana, tiap hari juga di sini jagain warung. Kamu mah bukan mau nanya saya, mau nanya Lilis ya? Tanya aja langsung sama orangnya. Sini Arino bantuin. AA. Oh iya, kenalin. Arino. Lilis. Marketing properti. Jual beli tanah, rumah, apartemen, bahkan klaster. Masih banyak deh yang lainnya. Emang bener itu Teh Bu? Iya, kebetulan perusahaan kami bergerak dalam bidang itu. Oh. Bagus atuh. Si Lilis atuh diajakin kerja. Oh, tenang aja Teh Santi. Gampang. Oh iya, Lilis tadi namanya siapa? Lilis. Oh iya, Lilis. Aduh, iya. Udahan. Sini ngumpul. Gak seru nih kalau main begini aja. Gak seru bagaimana, Ci? Ya gak seru aja. Nih game kagak ada tantangannya. Jadi lo maunya gimana, Ji? Mau nangkep penjahat beneran? Hah, itu bagus tuh, Im. Ya kan? Bener. Iya juga sih. Tunggu, Im. Tapi penjahatnya mana? Gak tau deh. Minggir. Kenapa tuh orang? Ih, kenapa lari-lari tuh orang ya? Iya tuh. Bang. Ada apa nih, Bang? Kita lagi ngejar pemalak. Barusan ibu ini dipalak. Iya benar, saya dipalak. Pemalak itu penjahat ya, Bang? Bukan, penjahit. Ya penjahat lah, Dek. Aduh, yaudahlah, ini aja dicari ke sana. Wah, Im. Berarti yang tadi lari itu penjahat beneran dong. Ayo kita tangkap! Semangat! Oh iya Din, hal penting apa sih yang pengen diobrolin sama Dinda? Jadi selama ini Dinda ngerasa Sama, Dede juga ngerasa kok. Jangan bergerak! Iya. Jangan bergerak! Kalau bergerak kami tembak! Iya, ampun Pak, ampun. Aduh, iya, jangan tangkap saya, iya Pak, jangan tembak saya Pak, ampun. Iya, saya nyerah Pak. Aduh, ya ampun Pak, ampun, jangan pukul saya, ampun. Apa-apaan kalian? Hah? Kalian berani ngerjain saya ya? Hah? Pakai mukul-mukul kedebok pisang? Hah? Kagak berasa? Kalian ini hukuman nih. Kalian semua jongkok. Gendut, kenapa kamu nggak jongkok? Gak bisa jongkok, Bang. Kuping aja ya, Bang ya. Ya udah terserah. Apaan sih ini? Bocah, ngomong apaan lu? Dek, tapi Dede jawab jujur ya. Dede malu, Din. Kok malu sih? Soalnya Udah, Dede jujur aja. Dek, kalau sesuatu yang dipendam sendiri itu nggak bagus loh. Mau Dinda pesenin buah nggak? Ah. Pak, kasih sambal dikit aja. Dek! Siapa lo? Berani ikut campur urusan gue lo. Cari masalah lo ya. Gue sikat juga nih. Wah, pantesan lo ya punya kelebihan lo. Hah? Gue kagak takut. Ajar juga lo. Iya, kita belum sempet foto-foto. Ini. Ini makannya. Iya Pak, halo. Apa? Proposalnya belum nyampe? Yaudah Pak, nanti saya telepon dulu kurirnya ya. Tuh orang mana sih? Ada kok di sini. Loh, Dede dari mana? Barusan dari toilet umum, kebelet, Din. Kok cepet banget ngilangnya? Dede mau jujur apa? Dinda duluan aja, mau jujur apa tentang perasaan Dinda yang tadi diobrolin tadi. Tapi Dede jangan marah ya. Sebenarnya Dinda nggak enak sih mau nanya ini. Tapi Dinda penasaran. Ya udah, omongin aja kali, Din. Dede sebenarnya superhero bukan sih? Kayak gosipnya warga-warga sekitar. Kirain Dinda mau ngomong apa? Lagian Dinda percaya aja sih. Masa badan kurus kecil gini jadi superhero? Lagian Dinda tuh jangan kemakanan omongan gosip-gosip ibu-ibu. Ya, Dinda juga nggak percaya sih. Makanya Dinda nanya. Tapi... Nah udah, lagian Dinda udah kayak Narja aja. Bang superhero, bang superhero. Dede mah bukan siapa-siapa, Dede mah orang biasa. Alright. Dia ini hanya seorang biasa. Gimana sih? Aduh, Bu Nindi lagi. Halo, Bu. Halo, Dede. Kamu di mana? Iya, Bu. Ini Dede lagi mau OTW, Bu. Ini Dede lagi nyari-nyari jalan, Bu. Proposalnya belum nyampe juga. Bentar lagi nyampe kok, Bu. Ya udah, Bu ya. Pokoknya kalau sampai sore ini proposalnya belum sampai juga, kamu saya pecat. Gimana sih? Dinda, Dede jalan duluan ya. Soalnya Dede belum sempet nganterin proposal ini. Iya, nggak apa-apa, Dek. Dinda bisa minta jemput Arif kok. Nggak apa-apa kan, Din? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Maaf ya, Dinda ya. Iya, hati-hati. Iya, Assalamualaikum. Salam. Maaf ya, Din. Iya. Sebenarnya ada sih, Dek, yang mau gue bahas tentang perasaan. Tapi nggak sekarang. Rino, kok nggak dimakan-makan? Nggak lapar, Bu. Katanya tadi lapar. Nah, coba, itu kan di mobil, Bu. Di mari kagak ini, Bu. Yang ngomong di sini. Oh, iya, Bu. Rino mah udah biasa, Bu, suka kenyang sendiri. Apalagi kalau lihat yang bening-bening. Kribo, awas ya kamu. Kemarin Intan dimodusin, sekarang Lilis. Awas ya. Iya. Halo, Pak. Iya, Pak. Saya udah di jalan kok, Pak. Soalnya lagi macet. 15 menit lagi sampai ya. Iya, Pak. Iya. Oke. Rino, kamu sih. Ayo, udah. Udah. Ayo, berangkat. Ini bayarnya gimana? Lah, Teh, kan saya kagak makan ini. Kagak makan juga dah tuh harus dibayar. Udah diacak-acak gitu. Coba. Iya, saya kasbon aja, Teh ya. Ngutang mulu si Rino mah. Super Dede, super Dede, super Dede. Mbak, kenapa Mbak nangis di pinggir jalan? Saya kecopetan, Mas. Hah? Kecopetan? Iya. Mbak emang pulang kemana? Saya mau ke Ciamis tadinya, mau pulang kampung. Cuman gimana, saya kecopetan, nggak ada duit sama sekali. Udah deh, Mbak. Gimana kalau saya anterin ke terminal aja? Terminal? Iya. Nggak apa-apa? Nggak apa-apa, Neng. Beneran? Beneran. Emang nggak ngerepotin, Mas? Kagak, nggak apa-apa, nggak ngerepotin. Iya udah, yuk boleh. Yaudah, yuk. Yuk. Naik Vespa gimana ya? Iya nggak apa-apa Mas. Mas. Mau dibawa kemana lu cewek gua? Siapa yang mau bawa kemana? Saya mau nganterin dia ke terminal. Tasnya kecopetan, Bang. Bohong, Mas. Ya, saya tadi dipaksa suruh ikut sama dia. Wah, banyak alasan lu. Sekarang lu mau ajak ribut apa damai sama gua? Saya kagak mau ribut, saya cuma mau damai, Bang. Ya udah. Kalau mau damai, sini 1 juta. Lah, Bang, 1 juta mana ada saya mah. Orang duit aja kagak ada sama sekali. Tuh, nggak ada, Bang, beneran dah. Ya udah, kalau lu nggak mau bayar 1 juta sama gua akan lapor polisi. Lah, kok main lapor-lapor polisi aja sih? Iya tuh Mas, lapor aja polisi. Kalau dia nggak mau duit, nggak mau bayar, lapor aja polisi. Aduh, Pak, Neng, jangan dong jangan dilaporin polisi. Saya kan nggak salah apa-apa. Halo Din, Arif, lo lagi di mana? ini lagi di Jalan Halimun. Kenapa? Wah, kebetulan jemput gue dong. Di mana? Gue juga di Halimun, di pinggir jalan deket tukang rujak. Oh yaudah, oke. Buruan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apaan sih nih, Bang? Lu nggak mau bayar 1 juta sama gue, gua hajar lu. Ngapain dihajar-hajar sih saya? Orang saya kagak ngapa-ngapain dia kok. Bang. Gue mana ya? Aduh, ya ampun mana proposal Bu Nindi lagi. Ya elah. Aduh. Ya elah. Aduh. Mama, mama. Ya ampun berkasih punya Bu Nindi. Aduh. Ya ampun, lepek semua dah. Udah bisa diomelin ini mah, bukan diomelin, dipecat bisa dah. Jam berapa lagi sekarang nih? Aduh, udah telat diomelin ini. Aduh. Udah ada buruan jalan, ada. Oh, makan diselempangin juga, aduh. Udah tambah sih. Ya elah nih motor dah. Aduh, aduh.